Indranogorni Hyde Bar o kwchakha malkhung lama kwcharo. Tang bedekni phaisingtwi twima nartwi khlaiwi hilik malkhung thangpai khlaimung mwthagri toninani bagwi Hyde Bar achukrimungni yapri romjakmani. Obo hai kheno Bubagra khor aguli Indranogor Jaijor ganao kaisa Hyde Bar achukrijakha. Hilik malkhung rokni jarwi twima ban deraya twi tang bedekni phaisingtwi o yapri romjakmani, phiyaba swkangni simi saklaijak saklaimungno gosilailiya picnic thangnai malkhungrok. Yagulo lama kwcharo malkhung kwchai thangmani koktwma. Koktwma rwksawi sawi mankha, tang salni simi kwbangma picnic thangnai bus malkhung Indranogor Jaijor ganatwi khlaiwi lai tonglaikha. Yagulo khungsa malkhung Indranogor Jaijor gana Hyde Bar o kwchai thangmani koktwma. Abo bai Hyde Bar kisaswk bai thangmani mangpili kasui phaikha. Kami amchini lukurok a bus malkhung chaloknaino swkangni simino samani Hyde Bar twi ta thangdi hwnwi, phiyaba maniliya malkhung chaloknai, yagulo Hyde Bar o malkhung kwchai thangkha. Amchai tongnai siklarok saka waire waino malkhung chaloknaino mana khlaijakmani, phiyaba mana khlaimungno khwnaliya bo, yagulo Hyde Bar o malkhung dai homani koktwma kasui phaikha. Abo bai Hyde Bar khobwi malkhung bo derakha. Koktwma manwi patimathaio thang sogwijak police. ব্যাপারটা হইছে যে সরকারের পক্ষ থেকে আমরার এই বাঁধের উপরে হাইড বার লাগানো হইছে, যাতে ওভারলোড গাড়ি বা বড় হাইটের গাড়ি না যায়। তো সেই সুবাদে আজকে হঠাৎ করে সেটা আমরার এখানে কার্গিল বাজারে এই বাসটা বেআইনিভাবে যাইতাছিল ওইদিকে, তো হাইড বারের মধ্যে লাগিয়ে গেছে গা। তারারে অবজেকশন দেওয়া হইছে যে আপনারা গাড়িটারে আর আগাইয়েন না, তারা তারপরও জোর জবরদস্তি করে গাড়িটারে আগানো পিছানো করে সেটা গাড়িটারও তো ক্ষতি হইছে, প্লাস হাইড বারও ভাঙ্গা জানি কি একটা নিচে পড়ে গেছে। তো সেই সুবাদে আমরা পুলিশরে ফোন করছি, এখন পুলিশ আইছে, তারার সঙ্গে কথা কইতাছে, তারা সম্পূর্ণ এটা বেআইনিভাবে নিছে, তারা অবজেকশন দেওয়া হইছে, তারপরেও তারা বেআইনিভাবে গাড়িটারে উপর দিয়ে তুলে নিছে। যতটুকু খবর পাইছি, চন্দ্রপুর সেম হাইড বারটা যেটা আছে, চন্দ্রপুর হাইড বারটা নাকি ফালাই দিছে। এখন কি এই গাড়িটাই করছে নাকি অন্য আরেকটা গাড়ি করছে, সেটা কইতে পারতাম না। তার লেগা আমরা এখানে গাড়িটা আটক করছি। আমরা পুলিশ প্রশাসনরে আমরা কল করছি, তারা এসে তারা ইনভেস্টিগেশন করতেছে এখন কিভাবে তারা করলো। হ্যাঁ, এটি আমরা এখন পুলিশ প্রশাসনের ছেড়ে দিলাম। স্পিডে বসে আয়া লাগাই দিছে। তারা লক্ষ্য করছে না আর কি। আর সবাই কইতাছে, ভিতরে বক্স লাগাই নিয়ে শুনলে না গানের আওয়াজে। আয়া লাগাই দিছে। ওখন তারা একটা বাংলা চিন্তাধারা করতেছে, তারা গাড়ির রেলিংটা। তো দেখতে আছে বলছে। মেইন বাজারের ভিতরে রয়েছে। Yang malkhung chaloknai sawi tongkha, malkhung Hyde Bar o kwchanai hwnwi abo bo uansugwi naijakya. Siditwi bo o samung khlaiya hwnwi saka malkhung chaloknai. Hyde Bar o malkhung kwchai thangmani jarwi Indranogor twi thangpai khlaimung jora kisani bagwi mwthakjakmani koktwma. Admission narwkjagwi tongo Mandai amchaio tongma Berian English Medium Higher Secondary School-o. Norokni bwsa bwtwirokno rwng phwrwngmungni kaham sebrwnani bagwi admission twi kwrwngwi mano Mandai Berian English Medium Higher Secondary School-o. Rwngnok choli tongmani jorao thangwi kwrwngwi mano. O rwngnogo tongo hostel ni sep, school bus ni sep. Nikuma Berian English Medium Higher Secondary School, Mandai Baldum Baptist Church. Nursery o admission ni bagwi nangya mungsa fee. Haikhe tabukno kwrwngdi Mandai amchaio tongma Berian English Medium Higher Secondary School o thangwi.